United Pentecostal Church Notice India kung sang ni somni puiting Sunday School zirlai mosiale kabu pangate zingami Leviticus ani zirlai somli na malsom na le na Holy Bible Leviticus bung somni paruk chang katatanga chang somli paruk ani zirlai khai khom tu evan islarinoma van noi nam tin zinga pathian ngai sak zudate thutlung fa ma sa te hena khan engkim ti theya chuan he hring nuna an leira me kaninen koldan turte nun phung le omdan moite ti tur le ti lo turte hrilin ama ne na in ngeng rengadam chung ni te mang turin adu thuwa hril fo thin luan na le muingil nei na zuizel theinan athu tak le zirtir na thiang lim te chu afa amol ani bermai an ma chon nun na le thina malsom ne le an chia ada ma se pathian hoi hom tak le fer takani awangin tu ma ti lui ngai mi alo thung andu thlan na lu tak chu angai poimo sak bera azalen takadu thlang tura hrilin an tu thluk na chu anga karan mai thin an thlan fu chuan malsom na le nun na an lo chua kanga an thlan fu lo ngatero zongin chiat na chuan haro puyangin an chor mai don ani andu thlan na le an kongzo tura chuan fim khur takin an zuan ma a an trum na en chiang masature ro chuan hril ram thin ani hei hi angil nei na luang liam chu ani don lom ni thu som pek zinga amatong milem biak lo tur ti thu chu an hril non lea milem siam chopte milem ker in zia na lung phun siama biak te chu akhap tlata ama chau pathian na nei tur le ama chau chi bai buk turin adu ani chu ba ka anei bar zon nan niruk chung na tho huna pek zoa ani sari na ama ta nan man ve tur chol ni sabat anti chu bo chereng reng lo turin adua tin amale ami te in biak po na in biak na puan in anti mai le amun thiang lim dang te chu mundang anga pal phul lo turin adua thil dang ti na na ti borban aphal reng lo bok ani henga dan thu poimo aril non le hi an poisa ni ngat chuan heng mal som na te hi atiam thlap mai nia an bu bal le thai tan ruwa tui tha apenga bu le balei sen rual lo apedon an bu thar anei zo main grape atharanga chatlakom holovin an thai thar te chu ain do zompu maidon ani an tan ral hlo om ram sakol te namdang mi le mel ma te no bo sak vekanga thin thi in an siai maidon ani an mel ma te chu an ma nge an tlan chianga mi pangai mi zain mi sing khat an u manga an ne zel don bok ani Abraham nen atiam angkhan fanau mal som na nen chitam takla in leilung an lua khat bokanga an nena aom renganga an pathian anianga an ni po amite an nireng donani amai ro chu adan thuan poisak du tat lova an bo chia an ero zongin heng shrem na le chiat na te an chip chuan ve thung donani an hrisel na ti cheturin mit chaklo na te ngor hri tb le sikser malaria kan ti te aveiti ranga melmaten an umanga an thai ten ti chiat sakanga an cho ber chang kham khop an muto lovanga an tram mai donani tram puya wangin an fate sa hial an ayanga an chakna ber an bule balte chom tu ruale dai te chuwani na surtir don to lo wangin lein ra achu thei don lo ani ram sakol te lo lutin an fanau tele ran rual te an senga an khokar kong te chu zo tu om lovin a thing thuap mai don ani an milem biak na hun sang le milem te chu ati chianga an ruang te chu amilem ti chiat chunga chuan apai dar phung mai don ani an khwa an ramle an mun thiang lim te chu mi te makti khopina triawanga an mani po namdang zinga chona tidar vekanga an lo le huan le te chu le lo le en kol lovina chol thuapanga an mel ma te chuan mak an tiang aladam chunte po melma te rama chuan chawle thaphang renga omin bei tham po anom to lovanga atopa melma ten anti chimit tho donani mundang aladam om chunte po chu an borsom tulanga an nun nain adai rei don lawani lalpa chunga an sualawangin lalpa chu an mani kal zongin omzel mai donani ti hi ma se chumi nuwa chuan an chunga hrem na chu an sual wanga lalpa hne na mi an chau chuwa nge ani ti an pom thlapa in pha niama lalpa ma anin lamlen le thayani ngatero chuan lalpa chuan Abraham ate Isaac le Jacob ate na thuthun chu a hrenga chu thuthunga wang chuan angai dam le anga alopom le donani hei hi ami te la kapathian mangai na nget le angil nei na chu ani si
Ashem chu zong po in amangay na ero chu are silo. Mase thiltam takti sualawanga thiltam takchan le torpha shep khopa thunun na tor nuwa ngaidam hanni le hi aro pui hau lo thunun na tuar lo tur pathian tria athupek te poisak hi ahluin aro pui bermai ti in he thutlang hi kan kom mayange kanjir chuate pakhatna Israel ten biak bu kan thla thlam ngai lo angin keini point kan biak in te kan thla thlam tur ani lo pani na athu oi tu te chu pathian in malaso min thil thalo laka hum him thin pathum na athu oi lo tu te chu pathian in ashem thin palina pathian hian athu thlung hi mangaya vongnung reng thin zona chan na lamero chu mani thawin kan lo zong chuak mai don nia lalpan malso vek cheu ro se